Teater Tempat Jatuh lagi dikenang, karya almarhum Yaakob Syafi'i. Mari kita saksikan bersama-sama. Tercela nama ayahnya, anaknya keras hati, tak tahu membalas guna. Dari sejari telapak kaki kau dibesarkan. Kuinginkan anaknya berbakti, tapi ini balasannya. Nila dibalas tuba. Penderhaka kau kuasa. Negeri Bintan kau sebutkan, tempat berguru kau sebut katakan. Apa kurangnya Reteh Sibarida ini tersor nama? Apa kata orang-orang Bintan? Keponakan Tengku Sulung bergelar Panglima Besar berguru ke tanah Bintan. Kalau kau tak dengar larangan ayahnya, jangan kau pijak tanah Reteh. Kuharamkan kaki ananda menjejak-jejakkan kaki di bumi Sibarida ini. Sudahlah Nanda Koya, relakan saja kepergiannya. Ayahnya paham apa yang anaknya rasakan. Putus pertunangan sama saja dengan putus nyawa. Ayahnya paham penderitaan anaknya. Bukan putus pertunangan yang Ananda sesalkan, ayahanda. Selasi tak tumbuh di payung, kasih putus tak mengapa, tapi aib mencela nama. Buruk sangka hambang rakyat Reteh Sibarida. Anak anda tanggungkan. Besar benar agaknya Koya berbuat salah. Maka Raja Kuasa memutuskan pertunangan sehingga merajuk ke Bintan. Tak sanggup rasanya anak anda menampakkan muka kepada hamba rakyat anda.
pengantin baru seperti kita. Manis rasa Dinda. Darah pengantin atau tidak, sama merah, sama manisnya Kanda. Dinda duduk di sini hanya sekedar menikmati wanginya bumi, mendengar burung bernyanyi, bisikan air batang gangsal yang mengalir mudik ke hulu. Batang gangsal Indragiri, cari lokan di pagi hari. Gerangan menyesal Dinda di sini, baru sepekan bersedih hati. Bukan begitu Kanda. Di sini cinta bersemi, si Barida kampung kelahiran. Bagi Dinda sama tak berbeza. Kata orang-orang, tempat lahir timbangan bunda, kampung suami tempat bermanja. Lain juga Dinda. Dinda keponakan Baginda Raja, penguasa reteh si Barida, bunga sekaki jambang istana, kesayangan Baginda Raja. Sedangkan di sini desa sunyi, hutan belantara. Dinda memang keponakan Baginda Raja, Tengku Sulung Panglima besar gelarnya. Tinggal dalam istana, bermain di taman bunga, namun hidup seperti burung, di sangkar emas badan terkurung. Tiap jengkal langkah dikawal dan dijaga, tiap sepatah kata disidik dan dihitung. Tapi di sini cinta suami tempat bernaung, sunyi tempat bersenda kasih Kanda. Teringat jadinya Kanda akan pesan Baginda, agar Kanda benar-benar menjaga Dinda. Dinda memang keponakan, tapi sudah seperti anak sendiri, dididik dan dibesarkan. Itu pesan Baginda kepada Kanda. Apatah lagi? Sudah Kanda, tidak usah diteruskan. Dinda mengerti. Runcing sindiran tajam bahasa, Dinda faham. Apa maksud Dinda? Pesan itu meninggalkan rasa ragu di hati Kanda. Dinda? Karena Dinda pernah berputus tunang dengan Raja Kuasa. Kan begitu, Kanda, Dinda harap hapus prasangka itu, lupakan kenangan lama. Kalau Dinda masih mengingat-ingat Raja Kuasa, takkan pinangan Kanda Dinda terima. Dinda, Kanda dipanggil Baginda menghadap hari ini. Kalau sempat, Kanda balik lebih cepat dari biasa. Kalau Kanda lambat, bawa Inang menimbal tidur. Jaga diri baik-baik Kanda, dan kirim salam kepada Ayahanda Tengku. Baik Dinda, Kanda pergi Dinda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu awalnya kisah cerita terjadi di dahulu
Raja adil bijaksana. Raja keponakan baginda dijodohkan dengan pemuda dipercaya. Apa rahsia di balik cerita? Kita saksikan bersama-sama. Inang, lama benar tak nampak. Jemput naik. Di sini sajalah Koya. Tak payahlah naik ke rumah lagi. Ada apa ni Inang? Tergesa-gesa benar nampak. Ada apa ni? Pak muda berangkat nampaknya. Tak pernah dia berbekalkan cenangkas segala. Biasanya cuma bersenjatakan keris saja. Katanya dia dipanggil ayahanda Tengku Sulu. Sudah, pasti masalah itu Koya. Tak ada yang lain. Masalah apa ni Inang? Tak faham pun hamba. Apa yang Tuan hamba maksudkan? Kalau ia pun bertenanglah dulu. Ceritakan apa masalahnya. Tak ada. Pak muda cerita pada Tuan hamba. Tentang apa Inang? Raja kuasa dah balik dari Bintan. Cuma tak tahu entah di mana dia bersembunyi. Berita itu sudah sampai ke telinga baginda Tengku Sulung. Raja kuasa dah balik dari Bintan? Dia memang keras hati. Berani dia balik. Dulu berisi
merantau ke Bintan. Tergamak dia memutuskan pertunangan, membuat malu ayahanda. Sampai-sampai ayahanda mengharamkannya menginjak tanah reteh ini. Biarlah dia balik, Inang, asalkan dia tak mengganggu rumah tangga kami. Itu masalahnya, Koya. Semua warga reteh si Berida ini khawatir benar kalau kepulangan Raja Kuasa mengundang mana petaka. Petaka apa pula ni, Inang? Semua kita tahu siapa Raja Kuasa. Apa kata lidahnya, itulah kehendaknya. Pahit manis, apa kata seleranya saja. Tak siapa boleh membantah. Salah siapa dulu? Dia yang memutuskan pertunangan. Bertahun sama membina kasih. Suka duka sama dirasa. Setelah dekat hari pernikahan, dia putuskan pertunangan. Ditinggalkannya hamba, memendam malu, dihujah prasangka warga. Besar benar agaknya Koya berbuat salah. Maka kuasa merajuk ke Bintan. Tak ada yang lebih sakit dari hidup berkubur kasih, Inang. Jangan dikenang lagi semua itu, Koya. Apa yang akan terjadi esok yang kita fikir ke, Koya? Macam mana tak dikenang, Inang? Alasannya cuma hendak merantau ke Bintan. Tergamak dia membantah bujuk larang ayahanda. Sampai-sampai ayahanda mengharamkannya menginjak tanah reteh. Namun dia berangkat juga. Maafkan hamba bicara. Itu dulu, Cik Puan. Sekarang Tuan hamba sudah menjadi milik Tok Muda Ismail. Datuk dipercaya di Sungai Batang ini Pasar Tiang Kuala Gangsal. Hamba tahu, Inang. Tapi ini perkara hati. Luka di tangan pantang disentuh. Luka di hati susah nak sembuh. Setiap malam hamba mengaji, mohon petunjuk Allah Rabbi. Basah Al-Quran di air mata. Salahkah hamba menerima Tok Muda, mempersuamikan orang yang mengerti luka hati hamba? Tetapi Cik Tak ada kata tetapi dalam perkara cinta, Inang. Ingat benar hamba apa katanya dulu ketika hendak merantau ke Bintan. Katanya, jodoh pertemuan memanggil-manggil tanah Bintan. Dia akan mempersunting darah Bintan atau perawan Dai. Akan dipersembahkannya sebagai pengobat lara ayahanda Tengku. Tapi apa nyatanya kini? Dia datang menusukkan duri petaka ke hati hamba yang hampir sembuh oleh inai pengantin. Sejak kanak-kanak kita sepermainan, hamba mengerti perasaan Tuan hamba. Faham benar apa yang Tuan hamba rasakan. Sudah hamba katakan, itu masa lalu. Ditarik putus, diulur tak sampai. Kata orang, usah dikenang juga. Tempat jatuh lagi dikenang, konon pula tempat bermain. Apatah lagi sepupu kami berdua, bapa dan ibu kami bersaudara. Saudara pula dengan ayahanda Tengku. Kata orang, biar bagaimanapun tak putus air dicencang, putus layangan, tertinggal juga benang di tangan. Maafkan hamba, Koya. Bukannya hamba mencampuri ikhwan rumah tangga Tuan hamba. Apalah artinya hamba? Debu hina di bawah duli, hanya teman seiring kawan bermain. Kalaulah diterima usul hamba, elok agaknya Tuan hamba balik dulu ke istana. Maksud Inang supaya hamba dekat dengan ayahanda baginda Tengku? Iya, Tuan hamba. Sebab Raja Kuasa tak mungkin berani datang ke istana. Usul Inang itu ada baiknya. Namun Tok Muda pasti tak setuju, Inang. Sebagai suami, dia malu. Di mana tanggungjawabnya kalau hamba diantar sementara ke istana? Tak ada jalan lain, Koya. Satu-satunya jalan demi keselamatan Tuan hamba, demi rumah
haknya sebagai laki-laki. Dia benar. Dia meminang hamba setelah putus tunang. Dia bukan merampas hamba dari tangan kuasa. Kebenaran itu yang dipertahankan. Kalau begitu, terserah tuan hamba sajalah. Hamba setakat memberi pendapat. Kerana kita bersahabat, hamba mohon balik dululah Koyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inang, kalau Tok Muda tak balik malam ni, timbal hamba tidur ya. Iya, petang nanti hamba datang. baru balik dari Bintan. Pulau Pauh kota seberang, Cik Mamat tambat perahu. Dari jauh kanda datang, berniat hendak mengobat rindu. Berdada bengkok di ujung tanjung, bunganya berbintik berbilang-belang. Sungguh kanda tak beruntung, bunga di hati dipetik orang. Dengar dek sekali lagi, hamba Raja Kuasa baru balik dari Bintan. Balik atau tidak dari Bintan, terpulang kepada Tuan hamba. Yang hamba tak suka Tuan hamba datang ke rumah ini. Jangan diganggu kebahagiaan kami. Begitu kiranya sambutan Tuan hamba terhadap hamba. Dari jauh kanda berbalik langkah, dek. Kalau tak sudi, bilang tak sudi. Jangan hendak menunjukkan bangga di hati. Mentang-mentang sudah menjadi isteri datuk-datuk, sudah berani mengecewakan kedatangan hamba. Ingat kau ya, ini Raja Kuasa, masih kuasa yang dulu. Pantang dicabar, usah dihina. Pergi kata hamba. Jangan diganggu rumah tangga kami. Tidak mudah melupakan tempat bermain, dek. Tempat jatuh pasti dikenal. Buruk kata tak selamanya petanda benci. Merah inai di jari bukan petanda kasih di hati. Dinda menerima pinangan Tok Muda hanya ingin mengubat lari. Pergilah Tuan hamba. Tinggalkan rumah kami. Antara kita sudah tidak ada apa-apa lagi. Terbang layang-layang di renggang angin. Benang di tangan ku lepaskan. Pergi kata hamba. Tak sudi hamba mendengar sepatah kata pun. Tak ada gunanya. Semasa ini tak ada yang lebih mulia hatinya dari Tok Muda suami hamba. Apa? Pergi kata hamba. Anjing saja faham dilempar dengan batu. Pergi kata hamba. Pergi. Baiklah,
namanya rezeki tak berpintu. Memang haus betul tegak pandang nak boya. Bagi kami yang miskin ni nak boya, air sejuk pun terasa nikmat. Apa lagi setiap hari dapat air ni begini. Tak nampak mata lalu. Pak Anda, kalau bercakap pasti menyindir. Siapa pula yang mampu sindir ni? Memang betul tuan-tuan Pak Anda hidup miskin. Entah apa nak jadi dengan dunia ni. Yang kayu semakin banyak, yang miskin pun tak berkurang juga. Nak payah tengok sendiri. Dari pagi sampai ke petang memancing, tak seekor ikan pun terbawa balik. Macam tak berikan lagi nampaknya Kuala Bangsal. Apalagi Sungai Batang ni. Ikan dalam air, Pak Anda. Siapa cakap ikan di atas darat? Pasal ikan dalam air lah maka tak nampak buntal maju isi laut tu. Kelakuan buntal tu pula nak goyah, dia tak ambil peduli siapa yang memancing. Nak orang kaya ke, nak orang miskin ke, asal nak umpan disapunya. Lucunya lagi, kalau dah tersentak ke darat, badannya menggelepar, perutnya menggelembung. Macam orang tak bersalah saja bentuknya. Kita kesian, lempar balik ke laut, bebas pula ada berenang, bebas pula ada berkembang biak. Anak-anaknya besok lah berkelakuan buntal pula. Hamba tahulah ke mana arah cerita Pak Anda tu. Tahu pun. Tapi jangan pula diceritakan dengan Tok Muda. Marah besar dengan Pak Anda nanti. Kalau tak salah tadi, macam Tok Muda terbubu-bubu benar nampaknya. Nak ke mana dia dah tersontok siang begini? Pak Anda nampak tadi? Iyo, mata Pak Anda ni terang lagi goyah. Terang kan? Dia bukan Tok Muda, Pak Anda. Bukan. Jadi, siapa pula? Dia Raja Kuasa, Pak Anda. Raja Kuasa? Memang betul cakap orang kampung bahawasanya Raja Kuasa dah balik dari Bintan. Memang Raja Kuasa tu keras hati, berani dia balik. Padahal waktu dia nak merantau ke Bintan dulu, Baginda Tengku bukan main marah sampai memutuskan pertunangan dengan hamba. Bukan itu maksud pandang. Sebenarnya Baginda Tengku tak setuju jika keponakan dia merantau ke Bintan. Sebab Raja Kuasa berazam nak memperdalam ilmu silat yang bersama. Siapa yang tak kenal dengan Tengku Sulung? Apa kurangnya getih? Belanda saja pun pendek langkahnya nak tak ngerti kerana mendengar nama Baginda. Jadi nak payah terima dan naik rumah? Tidak, Pak Anda. Hamba usir dia. Tu betul. Isteri yang tak pada suami pantang menerima tamu lelaki jika suami tak ada rumah. Apalagi Tok Muda, Datuk dipercaya Baginda Tengku untuk menjaga keamanan Kuala Bangsal. Buruk sangkaan orang. Lah petang kemari, air sedikit, lah peningat. Celoteh pun lah banyak benar nampak. Pak nak balik dulu nak koyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik. Dia ni. Alamak, salah jalan sini. Fudu. Panda, kalau lewat depan rumah Inang, sampaikan sama Inang, hamba minta timbal tidur ya, Panda. Iyalah, Inang pun cucu Panda juga.
Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Azan Isya memanggil solat. Tapi mengapa Inam belum sampai juga? Dulu tidak sedikit pun berubah hati. Tarik jerami di dalam lumpur, kasih di hati takkan pernah luntur deh. Lepaskan kita, lepaskan. Hendak lari kemana Dinda di malam gelap gini? Bukankah lebih baik kita nikmati saja Dinda? Malam buta dengan gelapnya, takkan esoknya bercerita Dinda. Tidak seburuk itu tabiat Dinda. Setiap malam Dinda membaca kalam ilahi, minta pertolongan Allah Rabbi. Basah Al-Quran di air mata. Setelah pertolongan itu diberikan, akan Dinda khianati pula dengan dosa durjana. Tidak, durhaka Dinda kepada Allah. Benalu bergetah tuba, cendawan sari di balik akarnya. Malam lalu boleh dilupa, malam ini milik bersama. Tak ada bulan di langit, bintang sembunyi di balik awan. Gemersik angin tak menyentuh daun karena hormatnya atas kehadiran kuasa. Dia tahu Dinda kedatangan kuasa sekedar hendak ngisap madu di sani bunga. Sudah hamba duga, sudah hamba sangka sejak semula Tuan hamba pasti datang ketika hamba tak di rumah. Salah ketika hamba menjenguk tunang lama Tok Muda, tapi dia sudah jadi sama. Seujung rambut, seujung kaki memang masih milik Tuan hamba, tetapi hati dan perasaannya masih milik hamba. Itulah ucapan koyah ketika menerima hamba datang ke rumah. Tidak, tidak pernah Dinda mengatakan itu. Dinda lari ke pekarangan rumah ini untuk menghindari kecerdasan setan durjana itu, Kanda. Aku duga sama sekali. Kanda sangka sudah memetik bunga kasturi. Rupanya kenapa bosok dia? Tidak, Kanda. Tidak sekejap itu benar, Dinda. Berani Dinda main di balik pintu rumah sendiri, serong di belakang suami. Kalau
Inang? Ketika hamba menuju ke rumah ini, hendak menimbang tidur Cipuan, hamba dicegat di tengah jalan, dihalau pulang oleh kuasa. Akan tetapi, hamba tidak pulang, tuan hamba. Hamba diam-diam ikut kuasa dari belakang. Lubang dinding itu saksi alam, mata hamba saksi nyata. Malam gelap menyimpan rahasia. Peraduan tuan hamba sengaja dibawa-bawakan kuasa. Tuduhan kuasa hanya fitnah berbahasa dusta. Ini hina dari celaka. Nak mencari mati rupanya. Masuk. Untuk mencari kebenaran perkara ini harus diperhitungkan. Lintah di tengah ladang. Entah siapa yang bernasib malang. Kuasa jangan dicabar, tok muda. Kalau hendak bertikap bila-bila saja. Tepuk dada tanya selera, tok muda. Berada bengkok Tanjung peraturan tetap sebab perlu kuasa. Tok muda atau disanjung sejari tak beranda tetap akan mundur. Jangan banyak bicara lagi. Terima tikaman pertama. Rob. Berkemas-kemaslah. Salah benar tindakan Kanda hantar balik ke Sibar itu. Kalau itu jadi pilihan Kanda, Dinda menurut sajalah. Tapi percayalah Kanda, demi Allah, Dinda tak berbuat sehina yang Kanda sangkakan itu. Inang, cari sarung terangkas hamba.
akan luku semamah ke sarungmu. Kebesaranmu, tunjukkanlah kebenaran hamba-Mu ini. Di bumi-Mu hamba mohon pertolongan. Langit dan bintang-bintang menjadi saksi. Buktikanlah antara kesalahan dan kebenaran. Antara prasangka dan kesucian. Kalau memang hamba bersalah, serong di belakang suami. Hamba rela mati di ujung cenangkas ini, ya Allah. Kalau hamba-Mu ini benar, berikanlah ampun dan maaf kepada suami yang sangat hamba cintai. Kanda, sekarang antarkan Dinda pulang ke istana. Sudahlah Cipuan, mari kita naik saja ke rumah. Rumah menjadi saksi kesetiaan seorang istri. Terima kasih.